A masa in, naupangte BCD Day chibai. Naupangte ni thupuak simkhiatna ding. Kum 2020 i lut tungin bangteng hong tung ding hiam chih thei hetlou in i lut a. Lametna lianpi toh tuamtuamte gelin Pathian gam nasepna leh a gam kekletna dingin thanuam leh thathou takin i om uhi. Naupangte ni bang leng manpha tak leh nuam taka zang dinga i na gelkholh chiat uh ka gingta hi. Tua kia hilouin, naupangte ading hotdamna chialpi leh kemte bang leng gelkholhsa nei saptuam hunkhop i om ngei ding hi. Huchibang teng ahih laiin, mihing gelphak theihna pel lamah i Toupan a vangliatna hon musak a, khovel pumpi a dinkhawlsak hi. Ei deihtelna hilouin, natna hileng COVID-19 ziakin i ngeina dan hinkhua lumletin hong om a, nekna siamsinna hitaleh hon sukha vek hi. Tu naupang ni in leng, biakin ah hun dang, kum dang a i zat dan a zang theilouin i om lou a, mahni inn chiat ah TV leh mobile phone te tungtawnin i kithuahkhawm thei lel hi. Himahleh, hiai tengteng ah leng i Toupa min i phat uhi. Aman a it a tate adinga hoihzaw thei ahihmanin, hon pina lampi zuih i lunggulh a, hon sinsak nopte theih ngeingei i tum zaw hi. Tu hunin leng Toupan naupang pawlte hon sinsak nop om a muin, huai mah tuh kum 2020 naupangte ni thupuak dingin ka hon bawl hi. COVID-19 pandemic ziaka lockdown a i om nung kha thum bang ching thei ding ahita hi. Hiai lockdown in a hon sinsakte laka poimoh leh ngaihtuahna piak tham mahmah khat ahihleh, i poimoh taktakte theihchetna ahi. Mihing adingin bangteng poimoh pen mah ahia? Hiai mah tuniin naupangte leh sinsaktuten ngaihtuah thak lehang chiin ka hon chial hi. Siamsinna school te khakin hong om a, online class leh test te bang sai hong ngai a, huchih laiin state khenkhat ah pawl 10 te exam se ngailou a, pass sak ding thu khawng zakin hong om hi. Tuin BCD leh nu leh paten leng i naupangte leh tate adinga poimoh pen bang ahia chih vel thak lai lehang i chi hi. Naupang Sunday School a dinsan naupangte hotdamna ding leh Khrist batna a a khanna ding uh chih ahi. Sunday School i kai theih nawnlouhna kha nih a val ta a, sinlaite sinsak theilou, tangvomte genkhawm theilou, kumkim exam tanpha sai theilou a i om laiin, i dinsan leh tup leh ngimte bang a chi a? Tukum naupangte niin naupang Sunday School toh kisai a poimoh i sak leh i buaipihte hon vel thak sak leh i chi hi. I dinsan uh lockdown theih ahihlouh manin Toupa min i phat hi. I tup leh ngim in mailam nawt thei lai ahihmanin Toupa min i phat hi. Huaiziakin hiai bangin ngaihtuahna bawl thak lehang chiin ka hon ngen hi. Khatna ah, naupangte Sunday School kai thei kei mahlehang, Laisiangthou i sim thei a, Pathian i houpih gige thei a, phatna la i sa thei a, i sinlaibute leng simin i phattuampih thei lai hi. Khamuanna leh lungnopna i neih theihlouhna ziak tuh khalam thawmhauna leh dangtakna i neih ziak ahi. Huaiziakin na khalam khantouhna ding mah poimoh ngaih pen in. Nihna ah, sinsaktute. Pathian gam na i sepna dal a om ahi chih chiang takin i mu hi. Hichibang hun mah ahi, Toupa adia kalsang zaw tawi dia i kisak hun. Hun khat laia Pathian ni sun dakkar tomchik naupangte toh i zat khawm zel pen hitheilou phot ahihmanin, Tuin bangchiin amaute naupangte khalam an in i chawm thei dia? Bangchiin tanchinhoih i zasak thei dia? Pathian mai ah i mohpuakna ahi chi a thum kawmin kalsuan zom zel din ka hon chial hi. Thumna ah, nu leh pate. Nidangin i taten Sunday School ah Pathian thu a zil ua, bangtan hiam ah huai i sen chiat sim uhi. Tuin bel huai hithei nawnlou phot ahihmanin, tate khalam kepna ah nu leh pate poimohna hong lang chiang semsem hi. Hichiin ngaihtuah lehang, sih ma a sepkhiat hihzoh ngeingei dia poimoh i sakte vualsuk leh bang a masapen dia? A masapen a na koih mah uh semkhe dingin Toupa minin ka hon ngen hi. Toupan i omna mun chiat ah tukum naupangte ni kivelthakna hun leh thathak lakna hun a zang chiat dingin hon vualzawlin hon makaih tawntung ta hen. Child Coordinator, EBCC. Banah, ei local saptuam, BCD Kanan a kipan in a, kum dang bang lou in a BCD Day i zat lai in, naupangte awlmohna liantak nei in, sinsaktute lemgel siamna leh contest department te kipiakzohna in a online tungtawn a kitaitehna naupangte lak ah sai thei dia i om man in a kipahhuai i sa a, hiai tan a hon ompih, hon makaihtu i Toupa min i phat ahi. Hiai toh kisai in a naupang heutute'n a WhatsApp group khat a kibawl a, BCD Kanan chih min vuah in a, hiai group nu leh pa hi in a naupangte hitaleh ana join chiat a, hiai i group uh tungtawn a kizaksak tuak, heutu lam a kipan a om bangbang hiai i group zang a hong kikap khe ding ahihmanin, nu leh pa ahihkeileh naupangte'n a hiai i group hi zang phatuam thei chiat ding in a, leh ana join kha nailou zenzen i om leh hon na join sak chiat ding in a, heutute sik leh tang in ka hon ngen ahi. Toupa'n BCD ompih in hon makaih zel ta hen. EBCC Kanan saptuam sik leh tang in a, i Toupa Jesu Khrist min suangin BCD Day 2020 chibai ka hon buk ahi. Hun dang leh kum dang bang in a, BCD Day bang zat in a om thei kei a, poi mahmah mai a, himahleh Pathian in a hichibang a i zat ding uh a deih leh, a hon pi ut dan om hi ding in a ka ngaihtuah a. Tukum bang EBCC Kanan in a BCD department in a, naupang chialpina bang nei a, hunte zat a kisawm lai in a, hiai i gamsung leh khovel pandemic ziak in a kisoi ki thei nawnlou in a, i program te bang, i na sawmsate bang, ahi di bang tak a pai thei nawn in om kei a, himahleh Pathian in a, a tuam dai a, a hon pia, naupangte camp a lut a, hotdamna chialpi hiam, camp hiam a kithuahpihna om thei kei mahleh, mimal mimal a kihoulimpinate bang, ahihkeileh counseling te bang nei in om a, naupang bangzah hiam tak bang leh pianthakna, hotdamnate sang in a, baptismate bang a hong tan thei ua, kipahhuai sa a, Toupa min i phat ahi. Tuni in a, BCD Day toh, ahi toh kiton in a, gen ding a ka hon tel ahihleh Sam 127, tang 3 leh tang 4 ahi a, hiai ka hon sim di, Toupa thu i na ngai di. Ngai un, tate Toupa kipan goutan ahi ua, gil a gah kipahman ahi. Galdoumi khut sunga thaltang bangin, hatlai tate tuh huchibang ahi uh. Huan a Paunakte bung 22 tang 6 ah ka hon sim di, Pathian thu i na ngai di. A paina ding lampi ah naupang chil in, A upat tanin leng huai akipan a pial nawn kei ding. Huan a mun khat i sim lai ding a, Johan laikhak thumna bung 1 tang 4 kon sim lai ding. Johan laikhak thumna bung 1 tang 4 ah, ka tate thutak a a om uh chih ka zak sang a kipahna thupi zaw ka nei kei hi. Pathian in a thu i simkhiakte theisiam dingin a i tan a vual hon zawl leh i chi ahi. Hiai a Sam ah i na sim bangin a, Sam 127 tang 3 ah, ngai un, tate tuh Toupa kipan goutan ahi ua, a chi a. Toupa akipan ahi a. Ei akipan ahi kei chih a chiang mahmah mai a, i Laisiangthou in a chiang takin a gen a, tuni a i tate Pathian in a hon piak, ei a kemtu lel kihi ahihdan a chiang mahmah mai ahi. Huan a goutan a chi nawn a, gou i tan ding a Pathian in a hon piak ahi a. Nang leh kei Pathian akipan a hiai goutan, hiai gou mu dingin a kua hia chih ngaihtuahna hon sukha pah a, Pathian mitmuh a hiai gou kem thei ding a muan tak a om, Pathian in a hiai bang a gou hon kepsak nang leh keite Pathian hon muang mahmah ahi chih muh theih in om ahi. Huaiziakin tuni'n a hiai gou i tate hi i Laisiangthou in a chiang takin a gou a hon chi a. Huaiziakin hiai gou hi i theihkhelh hetlouh di, khovel goute toh Pathian in a gou a hon piak kibang lou ahi. Himahleh mi tamtakte'n i theikhial a, khovel a gou i na chihte a tuam a, i tate sang mah in a thil dang tampi, khovel a sum leh paite, ahihkeileh innten loutente, ahihkeileh thil tuamtuam, thupinate, min neihnate, thil tampite bang gou i na sa a, himahleh Laisiangthou in a i tate gou a chi ahi. Khovel a pumpi in nei in a i tate mansuah leng huai ahi, a phattuamna ding, kipahna ding omlou ding ahi chih tuni'n a thei leng deihhuai ka sa mahmah mai ahi. Tanu tapa hoih taktak Pathian in a hon pia a, hiai hi Pathian akipan a i goute ahi. Huaiziakin a khovel a gou i chih khenkhatte'n a sum leh paite, innten loutente hoih taktak nei in a i tanu i tapate mi suak kei in a, ahihkeileh hoihtakin a om kei leh, hiai a kipahna om tuanlou ding ahi. Huai sangin a i tanu i tapate thutak a om uh, huai hi i kipahna ahi a. Sum leh paite, innten loutente, tuk thei tai theite sang mahleh manpha zaw tham ahi, a chi. Johan laikhak thumna bung 1 tang 4 ah hichi'n a gen a, ka tate thutak a om uh chih ka zak sang a thupi zaw a om kei, a chi. Thupi zaw a chi a, hiai hi thupi mahmah mai ahi. Huaiziakin tuni'n a nu leh pate'n a kingaihtuah in a i tate thutak a om uh hia? Hiai hi thil thupi pen ahi a, thutak a om uh. Huaiziakin a ana om kei ua leh ngaihtuah thak in a i gou i chihte bang leh ngaihtuah thak in a bang ahia gou ka chih, ka tate gou ka chi hia, ahihkeileh hiai a Pathian in a a vualzawlna hon piakte sum leh paite, innte, buildingte, huaite khong gou ka na chi kha hia chih hi a thak in a ngaihtuah leng deihhuai ka sa ahi. Huan a, a ban ah tate tuh thaltang bang ahi, a chi a. Galdou mi khut sunga thaltang bangin, a chi a. Thaltang toh a hon teh a. Thaltang i chih chiangin a, gen ding dan tampi om a. A tang hi, hichia, a tang a ready made a hong om ahi kei a. Huai hi a sing pen i suih ngai a, a zum di bang, ahihkeileh a sep ding bang, ahihkeileh a tolam a, a mul hong ka khe ding bang, chi'n a, a kilawmsaktu di bang, a hiam ding bang, hoihtakin a sing om pen i sui a, huan a, a zum di bang hoihtakin a i bawl ahi. Thaltang hoihtak hong suah theihna dingin a, temtaina hoihtakin a i sui a, i bawl ahi. Huai bangin a i tate hi Pathian in a hichia i khut a hon piak, ei khut a hon piak ahi a, nu leh pate'n a i i na bawl ding uh, i na sui ding uh, i tat hiam ding uh ahi chih hi tuni'n a phawk leng deihhuai ka sa hi. Tuni a tate tamtak a muk kitat hiam lou, khovel a i khahkhiak tampi om ziakin a, i gam sung uh a buai a, i innsung uh buai ahi. Huaiziakin a, a muk uh kitat hiam hia, Pathian thu a kitat hiam hia chih hi i kidot dingin a deihhuai ka sa mahmah mai ahi. Huan a hiai i tate i bawlna ah, thaltang bawlna ahi, thaduai tak leh, ahihkeileh thadah tak a va bawl theih leh ahi kei a, phatuam ngai takin a, a chi a, Deuteronomy te bung 6 ah, tate sinsak ding dan, phatuam ngai takin a na tate uh na sinsak ding uh ahi. Toupa Pathian na lungtang tengteng, na lungsim leh na hatna tengteng a na it ding uh. Huan a, kholai a na pawt chiang un leng na sinsak ding ua, lampi a na pai chiang un leng na sinsak ding ua, na tut un leng na sinsak ding ua, na din un leng na sinsak ding ua, chi'n a, nitak i lup i thoh tanpha sinsak ding ahihdan i Laisiangthou in a chiang takin a ana gen ahi. Huaiziakin a thaduai thei mawk hi kei a, phatuam ngai tak a i peih louh hun a leh sem teitei ding, sinsak teitei ding, hilh teitei dingin a i Laisiangthou in a a hon sinsak ahi. Paunakte bung 22 tang 6-na ah, a paina ding lampi ah naupang chil in. A naupan lai ahi a paina ding lampi ah i chil ding ahi. Misiamte'n ana gen ua, naupang teenage a phak mai in a kum 13, a phak mai in a kum 12 nuai lam hi hoihtak a thuhilh theih ahi, a chi uhi. Teenage hong lut tou chiang un bel, thuhilh leu chin leh, na thu hi a vek a mang nawnlou ding ua, huan a i thuhilh bangbang a leh om nawnlou ding uh ahi. Amau ahi, gitlouhna ahihkeileh thil dang, peer pressure, lawmte nang thuhilhna sang a, nu leh pa thuhilhna sang a, lawmte gen khawng ngaikhe zaw ta ding uh ahi. Himahleh kum 12 nuai lamte bel, nu leh pa a ngai ua, nu leh pa pawtna teng bang leh zui ut uh ahi, thumang uh ahi. Huai hun laitak hi Pathian thu i kap lut ding, ahihkeileh thu hoih la hoih i genpih hun ahi. Huaiziak Laisiangthou Deuteronomy ana gen tuh, na pai chiang un a, kholai nangawn ah na sinsak ding ua, Pathian it dan sinsak leng. Kholai ah, hiaite Pathian in a it hia, a bawl hia, sing leh loute Pathian a bawl hia, chi'n a, kholai bang a, a pawt chiang un a, thilte ahihkeileh, public property i chihte khawng tulai a naupang khenkhat khawng in a suksiatsiat i chihte hi nu leh pate'n a hoihtak a i na sinsak louh ziak. Pathian it ding bang tak a a it ding uh i sinsak louh ziak a, Pathian thilsiamte ahihkeileh kep ding a hon piak i kim i kiang a thil omte kemtu muanhuai hilou, kemtu lungbut hi theilou. Huai hi nu leh pa'n a i na sinsak louh ziak ahi. Huaiziakin hiai teenage a phak ma ua naupang hi hoihtak a i sinsak ding en a, naupang lou lai i chi kha sek a. A hong lian ding ua kum 13 khawng, kum 14, kum 15 khawng phak chiangin a, e chia, huai hun chiang tuh ana kikhel kha nak sek ahi. Huaiziakin a, a naupan lai mah ua kum 12 nuai lam ahih lai un a, amau hi a lungsim uh leh siangthou, huan a blank paper bang ahi a. Huai hi na deih bangbang na gelh thei a, a lungtang uh siangthou mahmah ahihmanin a, na gelh bangbang, huan a, khenkhat in a hichi'n a chi ua, naupangte lungtang tape recorder toh kibang ahi, a chi uhi. Huai ah na record bangbang deng chiang a, a hong tangval chiang uh hiam, ahihkeileh a hong pichin chiang ua, huai ah a ki-record bangbang a hong kisa khe mai ding ahi. A ki-record bangbang a hong hing khe mai ding ahi. Huaiziak a pilvan huai mahmah mai, nu leh pate'n a gam teng gen bang leh naupangte tung a i hihte, i genkhiakte bang leh pilvang lou tak a i genkhiakte kha, chi hoihlou bang leh ana kituh thei, huai hi mang mawk lou ahi. Huaiziakin a pilvan huai mahmah mai ahi chih hi hon musak ahi. Francis Xavier in a naupang kum 7 nuai lam ka kiang a hon pi un a chi a. Aman hi kum 7 nuai lam hi thuhilhna ding a, a kum hoih pen, a hun hoih pen ahi a chi ahi. Kum 7 nuai lam a hong pianthak nak ua leh, huai ah Pathian thu hoihtak a kituh khak nak a leh, a teenage hun hi in a, a piching hun hita leh, pial mang mawk lou ahi a chi ahi. Tuni'n a, Pathian in a a mi zat mi tampite, kum 12 nuai lam a ana piangthakte, Pathian ana gingta a, hotdamna, Jesu Khrist hotdamna ana sangte. Hi Toupa Jesu Khrist mahmah in leng, Pathian mahmah in leng, a hindan uh, ahihkeileh a hinkhua uh, a pumpi siat theihna tampi akipan a ana hotdam pah in. Teenage hun a siat theihna tampite akipan a, hiai kum 12 nuailamte a hong pianthak chiang un a, huai a teenage a khelhna tampi, chep utna, hih utna thil tampite akipan a hotdam a om pah uh ahi. Huaiziakin a naupang, hi nang na naupang lou lai, bangmah theilou na hi, chih mawk lou a. Hiai hun lai hi amau leng thil tampi a thei ut ua. Huai hun lai tak a hi, hoihtak a, piching tak a i pot leh naupang leng hong piching mai ua. Hai tak a i hai bawl leh naupang leng hong hai suak mai ding ahi, huaiziak a hi i kep dan poimoh mahmah hi chih hi tuni'n a ka gen ut mahmah mai ahi. Nu leh pate'n a hiai i tate thaltang ahi a, hiai i chilna, i bawlna ah bangchibangin i bawl a. Chia bawl suk mai hi a, tat leh tat hiam lou a, a kil, a bang teng ahihkeileh nawt mam leh nawt mam se lou a, phon leh lop khawng a zat dia koih mai hi hia, chih hi ngaihtuah tham ching ka sa mahmah mai hi. Khenkhatte'n a Sunday school heutute khut khawng a koih top mai. Huaisa Pathian in a, i tate sisan man hi nu leh pa hi hon sik di. Huaiziak nu leh pate'n a hoihtak a ngai poimoh a i tate i sinsak ding ahi. Tu hun hi Pathian in a hiai bang hun hoihtak a hon pia a, natna hi ziakin a, inn ah i taikhawm ua, i kikhum khawm ua. Kikhopnate bang i nei thei a, huan a hiai hun tak ah nidang bangin a hichibang hun a om kei a, himahleh tu hun in bel kisinsakna ding hun hoihtak mai, a sun a zan a i tate toh kipawl theihna ding hun Pathian in a hon bawlsak ahi. School leng a kai kei ua, inn ah kithuah thei den, inn ah Pathian in a hon bawlsak a. Huaiziakin a hiai hun manpha hi khahsuah lou ding, Pathian in a banghiam khat hon sinsak ut, hiai tungtawn a na tate Pathian in a bawl ut ahi, nang tungtawn a hiam tak a tat hiam ut ahi, chih hi phawk in a, phatuam ngai takin a i tate sinsak leng chih hi i kingetna ahi. Huan a hiai hun kum 12 nuailam teenage a phak ma uh hi thaltang bawl hun, tat hiam hun, hoihtak a sukmam hun ahi a. Hiai hun hi i nelhsiah hetlouh ding, huan a thadah hetlou a, phatuam ngai tak a i sinsak hun ahi, i tat hiam hun ahi, i tat bangbang, i hih bangbang hi deng chiang a a result kimu tou ding ahihna hi, hiai hun hi pilvang tak a i sepkhiak hun ahi. A ban ah target nei ahi, thaltang hi target nei ding a bawl ahi a. Hichia i kiang a om maimai hiam ahihkeileh galdou mi'n a kuah maimai ding a bawl ahi kei a. Thaltang hi tupna nei a kapkhiak ding a bawl ahi. Huai ding a bawl ahihna tuni a i tate Pathian in a i khut ah hon koih a. Galdou mi khut ah hon koih a. Hiai hi i kapkhakna mun, i target mun nei a, huai mun kap ding a Pathian in a hon deih ahi. Ahihleh na target na chiang hia, nu leh pate'n a? I tate'n koi mun sukha ding, i tate'n bang sukha ding, chih hi bang a na deih? Na chiang hia, chih hi tuni'n a kidong leng deihhuai ka sa mahmah mai ahi. I tate a ding a i dreams ahihkeileh i target sak ngaihtuah thak leng, khenkhatte'n a government kam hon nei ding ua, ahihkeileh pasal hoih hiam, zi hoih hiam a hon nei ding ua, inn tum lou tum hon suang ding ua, huai tan lel khawng hi kha maithei. Hiai hi neu lua hi, Pathian purpose hiai tan lel hilou ahi. Huaiziak a hiai sang a sau zaw tham, thuk zaw tham, Pathian na sem ding. Huan a Pathian it a, theihpih tum huanhuai hi ding. Pathian na sem ding a Pathian in a i tate leh nang leh kei leh i tate hiai leitung a hon koih ahi. Huai hi i theihsiamsak ding, huai ding a i chil ding ahi, chih ka gen ut mahmah lai ahi. Huan a i tate pen tuni'n a en a sinsak thei a. Ahihkeileh i khut sung a om lai a, deng chiang a i khut sung a leh hong om ut nawnlou ding uh, independent ut ding uh, hong taikhe ut ding uh. Pawt ding in a zon leh leh hon zui ut nawnlou ding uh. Lampi a kizuihpih leh chih leh a gal a hon zui uh, hon zui ta ding uh ahi. Huai hun hong tun ma hi hoihtak a i sinsak poimoh mahmah mai ahi. Huan a khenkhatte'n a hiai sex toh kisai bang leh Hiai khawng nou theih di hi kei, ahihkeileh chi a nia i sinsak kei ua hoihtak in a, nu leh pate mah in a, a theih ding ua kilawmte sinsak tou pah leng chih hi deihhuai ka sa hi. A huchi lou chiang amau hi hiai hi khovel hoihlou ahihman in a, Setan in a huai lam mah a ana zol in a, theih utna a nei ua thil tampi, nu leh pate'n hoihtak a i hilh kei leh, tulai in a phone a tawi ua, et theih a tam a, internet tungtawn in a source diklou a kipan in a thil tampi ana zil khe ta uh ahi. Huaiziak in a siatna tampi i tate lak ah i theihlouh kal in ana tung a, ana thuk lut mahmah ta uh ahi, chih hi tuni'n nu leh pate'n a khophawk leng deihhuai sa ahi. Hiaite khawng nou theih ngailouh chi mawk lou in a, a hon dotte uh, a theih nopte uh, ahihkeileh teenage hun a, a development om, a taksa ua, a pumpi ua, huaite khawng leh hoihtak a hilh chiang a, siangthou tak a hin ding dan, kikep siangthou ding dan chihte hi i tate i sinsak ding tampi ana om ahi. Huai ban ah i tate ading a den a i gen pen hi dreams neu lua neih louh ding, Pathian nasem ding a i tate i chil ding ahi, chih nu leh pate'n a thei leng deihhuai i sa ahi. Huan a, a ban ah galdou mi khut sunga thaltang bang in a, hatlai tate tuh huchibang ahi uh, a chi. Galdou mi a hon chi a. Nu leh pate leh galdou bang in a, Pathian in a hon gen a. Galdou i hi, hiai leitung a i om, i pianthak a kipan a, gal, melma toh kidou den, niteng a, hih di maw, hih lou di, ne di maw, ne lou di, ahihkeileh gen di maw, huai gen di maw, gen lou di. Hiai Pathian deihdan hia, ahihkeileh bang a hiai. Huai hi niteng a i galdou a om gige ahi. Huaiziak a tuni in a, i tate, hiai galdouna a i tate i khut sunga om ahihman in a, i melma i theih tum ngai ahi. I melma thei chiang lou pi a galdouna mun a om leng kibuai mahmah ding ahi. Huaiziak a na tate kiang ah na melma hiai ahi. Hiai na hih louh ding uh, hiai na hih ding uh. Hiaite i melma hi, hiaite hih theilou ahi. Ei gingtute'n hichibang a, mi a hih, mi na hih lai ua, en ne theilou, en dawn theilou, en la theilou i hi. Chia hi i melma hoihtak a i theih chiangsak ngai ahi i tate maw. Huan a i melmapa hi active mahmah mai ahi a. Nu leh pate i active zoh kei leh i melmapa hi i tate kei ding a kisa ahi. I melmapa hi humpi nelkai, humham bang a, ham in i nek ding zong a vial vakvak ahihman in a, tuni'n i tate tung a i active mahmah kei leh ana kei liam kha thei ahi. Tamtak tuni'n a i tate kei liam om a, bangziak hiam i chih leh, nu leh pa tamtakte i pangkhawm thei kei a. Galdouna mun a i pangkhawm thei kei a, i kina, i kina a, i kisel, i kisel a, i ngaihdan a kibang ngei kei a. Innsung a nu leh pa kituak lou a om chiang in a, a galdou di pen dou kha lou in a, amau a kidou chiang un innsung a kisiatna ahihkeileh thawmhauna, tate siatna, innkuan siatna hon tun ahi. Huaiziak in a galdou mi tuh i pankhawm a ngai a, huan a i dou ding pen gal i theih chiang mahmah poimoh ahi. Innkuan a i pankhawm kei leh, hiai hi i tate kepna ah kizou lou ding ahihna ah tuni'n nu leh pate mah khawm in a panla thak leng deihhuai mahmah mai ahi. Huan a, sapte'n a ana gen uh, hiai thu hi hoih ka sa mahmah mai a, hiai vual, "It is better to train a child than to repair a man," chi a gen ua. Hiai hi ka lungsim hon sukha mahmah mai a. Naupang, a naupan lai un a i chil ding hi a hoih a, a upat nung a, a let nung a repair sangin a chi a. Repairing work kichi hi a hoih taktak thei kei a. Original a bang nawn kei a. Huaiziak in a tuni'n mi tamtakte a neu lai ua, a sinsak hun ua, thu a zak nop hun ua, i thu a man hun ua, nu leh pa thu a man hun ua, i sinsak louh chiang in a, a hong upat chiang hiam, pichin nung a, a let nung a, i va sinsak chiang hiam ahihkeileh, bang hiam teng a va khoih khak khit nung ua, lut louh ding tanpha a va lut khak khit nung ua, i va repair sawm chiang in a, hoih taktak thei nawn lou ahi, chih hi ngaihtuahna hong lian mahmah mai ahi. Huaiziak in a, nu leh pate'n a, i tate a neu a kipan in a, hoihtak in a, chil in a, sinsak in a, phatuam ngai tak in a, nu leh pa pangkhawm leng, chih hi tuni a i kichouna hi a, i khut sungah Pathian in a hon koih a. Nang leh kei nu leh pate gal dou i hi. Huaiziak a gal i douna ah, nu leh pate'n hiai i khut a om thaltangte deng chiang a leng khe ding ahi. I kiang a om gige theilou ding ahi ua, deng chiang a hong kikap khe ding ahi ua, hong piching ding ua, inn a kipan a hong pawt khe ding ua, nu leh pa ang a kipan a hong pawt khe ding ua, huai hun chiangin a neu lai ua i sinsakna bangbang a hong kilang khe ding, a result hong pawt ding ahihmanin a neu a serious tak a i na sinsak, Pathian thu hoihtak a i na piak, i na mop pen hi poimoh mahmah mai ahi, chih hi tuni'n ka gen ut a. Huan nu leh pate leh kingaihtuah thak in, i tate'n innsung ah a hon thei hoih mahmah mai ua, kilimsiam i hih leh Pathian mai ah ngaihdam ngen in, i hihna taktak i tate'n thei lua ahihmanin, tuni'n polam hiam, saptuam hiam, koi hiam a om chiang a, kilimsiam tak a i va om pen i tate a dia mitsip huai lua ahihmanin, i tate muh mahmah a, i tate hon nek theih ding, i tate a ding a vualzawlna, Pathian it, ka nu ka pa'n Pathian it ahi, chi. I tate, i sinsakna i tate'n a nek theihna ding nu leh pa lam a kipan a leh i panlakna ding om ahi. Huan naupangte tuni'n i lei Pathian ding a hon piak nu leh pate i simmoh het kei ding a, tulai khovel ah naupangte pilna siamna a sang a, sappau hi'n pau leh ham leh a siam ta uh ahi. Nidang hun khawng a i school kaina toh tu hun a school kaina khawng education system khawng kibang nawnlou ahihmanin, i nu leh pate khawng mawl lua sakna ahihkeileh bangmah theilou sakna bang a hong om chiang leh thuhilhna mun ah nuihsan vengvang hiam ahihkeileh simmoh bawl a, muhsit bawl a i nu leh pate i bawl hetlouh ding ahi. Zahtak taktak a a hihkhe lua leh hoihtak a i hilh ding, i genpih ding poimoh mahmah mai hi. Huaiziakin nu leh pa simmoh a i na om khak leh i na loh pek hetlou ding ahi. I Laisiangthou in nu leh pa simmoh hiam, nu leh pa thumang lou tuh i maban ding lim chiat lou ahi, ana chi ahi. Huaiziakin tate'n i leitung Pathian i nu leh pate zahtak in, it in, amaute thu mang leng Toupa'n hon vualzawl ding ahi. Hiai tan in BCD Day Pathian thu i na ngaihkhiak i zou ding a, Pathian in ngaikhetu tengteng hon vualzawl ta hen.